Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammad miftah babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur kehadirat Allah yang masih memanjangkan umur kita dan melimpahkan kesehatan sehingga diperjumpakan lagi di majelis ilmu, majelis ta'lim yang kita senantiasa berharap mudah-mudahan waktu-waktu yang kita habiskan di majelis ta'lim ini menjadi sebab-sebab terbuka lebarnya kebaikan-kebaikan bagi kita dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Melanjutkan kitab Kaifa Takunu Ghaniyan kita, pertemuan terakhir sampai pada halaman yang ketujuh. Al-Kasbul Mahmud. Mencari rejeki dengan bentuk yang terpuji. Artinya cara yang terpuji dalam hal mencari rezeki. Al-Kasbul Mahmud, cara mencari rezeki yang terpuji. Warada fil hadits anir Rasuli sallallahu alaihi wasallam, man talaba dunya halalan mukathiran mufakhiran laqiyallaha wa huwa alaihi ghadban, wa man talabaha isti'fafan 'anil mas'alati wa siyanata nafsihi jaa'a yaumal qiyamati kal qamari lailatal badri. Diriwayatkan dalam sebuah riwayat hadis dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man talabat dunya, siapa orang yang mencari dunia, siapa orang yang mencari dunia, halalan, yang halalnya, mukathiran, dengan tujuan agar ditumpuk atau diperbanyak dunia tadi, mufakhiran, dan dengan tujuan gasan berbangga diri, laqiyallaha wa huwa alaihi ghadban, kelak orang tersebut akan berjumpa dengan Allah dan Allah murka kepadanya. Wa man talabaha isti'fafan 'anil mas'alati, dan siapa orang yang mencari dunia untuk menjaga kehormatan dirinya, 'anil mas'alati, agar tidak meminta-minta, wa siyanata nafsihi, dan untuk menjaga dirinya, jaa'a yaumal qiyamati kal qamari lailatal badri, maka kelak orang tersebut hari kiamat akan dalam keadaan bagaikan rembulan saat purnama.
maka orang tersebut akan bercahaya hari kiamat bagaikan rembulan ketika purnama. Hadits ini mengawali pembahasan al-kasbul mahmud, cara bercari yang terpuji, cara mencari rezeki nang bagus nang terpuji. Diawali dengan dipaparkan hadits ini. Kenapa? Ada pelajaran di balik itu. Ujar Nabi, siapa orang nang bercari dunia, artinya begawi, bekerja, entah inya berdagang, entah inya karyawan di perusahaan, entah inya berjual jasa perbaikan, entah inya itu manajer, entah inya manurih. Siapa orang yang mencari dunia, mencari rezeki halalan, walaupun yang halal nang dicarinya, tapi mukathiron mufakhiron, tujuannya agar diperbanyak, ditumpuk harta itu, mufakhiran dan gasan berbangga diri, bercari, berhimat, begawi, berdagang dan yang lain. Tujuannya apa? Supaya kawa bakoyok, supaya kawa sombong, baagak, pamer, supaya dilihat orang sugih, supaya kawa maagaki nang di bawah inya. Tujuannya itu bercari dunia. Laqiyallaha wa huwa alaihi ghadban. Orang kaya itu, jar Nabi, kalau mati ketika berjumpa Allah, Allah tuh murka benar lawan orang nang kaya itu. Bercari dunia banting tulang, ujung-ujungnya supaya kawa bersombong, supaya kawa beragak, atau bahasa modern itu flexing. Flexing itu menunjukkan di media sosialnya kah atau di tempat lain akan kemewahan nang inya gawi, nang inya bisi. Naik mobil Alphard contohnya, direkam video sambil bakal keluar kepala di sunroofnya. Wah. Dikawal mobil patroli contohnya. Oh, flexing istilah sekarang. Foto-foto di Singapura, kisah sambil benganga nang ada singa nang keluar banyu tuh. Nah, kisah. Foto-foto di Hong Kong, Disneyland dan yang lain. Apalah daya kita nang mahir berfoto di padang pisang. Kita nang mahir berfoto di murung pudak. Melihat nang itu, ya Allah. Bercari dunia, berduit, tujuannya apa? Mufakhiran, gesan berbangga-bangga, gesan flexing, gesan bata tampai. Nungkar tas branded, beristilah, membayarkan. Baisi cincin hanyar emas bepandir tuh pakai gestur gerakan. Itu tutup, ya apa tuh di sana aja? Cincin di sini kan? Kalau tujuannya mufakhiran, gesan berbangga diri, jadi tabiat kebiasaan. Kalau bisa harta mewah betampai, tujuannya berbangga-bangga. Laqiyallah wa huwa alaihi ghadban. Hari kiamat ketika meninggal orang kaya itu lakian binian sama. Allah akan menjumpainya dalam keadaan murka besar. Na'udzubillah min dzalik. Jadi jangan disepelekan berbangga-bangga harta tuh. Jangan dianggap biasa aja selesai di dunia. Hari kiamat berdampak Allah murka lawan kita. Murka Allah. Hanyar bisi contohnya kalung emas bepandir lawan sesama ibu-ibu. Apa kabar aja? Modern kayak minta tangguh. Hati-hati, tafakhuran, mufakhiran dengan tujuan berbangga-bangga. Bahaya, tergantung niat. Namun pian nang mendengar hadits kayak ini jangan dijadikan senjata menyerang orang. Nah, ini bahaya juga nih. Efek di majelis ilmu dapat ilmu kayak ini dipakai
sagan memponis orang lain. Nih orangnya nah. Ini kena hari kiamat dimurkai Allah. Nah tuh nah, betul tampai dimurkai Allah. Kita ada tahu hatinya. Itu urusan antar inya lawan Allah. Kalau niatnya tafakhuran berbangga-bangga, inya juga nang sakit. Hadits nang kayak ini mengobati diri kita. Kita dulu hati-hati. Kadusa jadi alat menyerang orang. Mana tahu kita hati orang. Siapa tahu inya betetampai kalung, soalnya berjual kalung promosi. Wajarnya mempromosikan barang dagangannya. Inya betetampai contohnya tas hanyar branded, soalnya KW3. Berjualan itu memang. Mana tahu niatnya untuk mencari rezeki halal. Jangan pian pakai, nah ini lenyak hari kiamat nih. Itu bahaya, efek negatif belajar ilmu dipakai gasan menyerang orang. Jangan, obati diri seorang. Kita dahulu memakai urusan perkara hati orang, kita kada tahu. Jangan diponis orang. Sebaliknya ajar Nabi, wa man talabaha isti'fafan anil mas'alah wa siyanatan nafsih. Siapa orang yang mencari rezeki, mencari dunia, tujuannya menjaga kehormatan supaya kada betanai minta-minta. Menjaga kehormatan dirinya, harga dirinya, supaya kada minta-minta lawan orang. Lalunya bekerja keras, tepalu-palu, manurih kah, menjaga parkir kah, memburuh kah, atau berdagang kah. Tujuannya apa? Istighfafan anil masalah, supaya kada berpinta-pinta. Wasyanatan nafsi, dan tujuannya menjaga kehormatan dirinya, menjaga harga dirinya. Ja'a yaumal qiyamah, orang kaya itu ketika meninggal hari kiamat, keadaannya dirinya itu kal qamar, bagaikan bulan bercahaya Lailatul Badri, ketika purnama. Malam 13, 14, 15 itu tarang bulan bercahaya. Nah kayak itu tuh keadaan orang yang mencari rezeki, tujuannya untuk menjaga diri supaya kada bepepinta. Artinya begitu sedikit gambaran niatan mencari nang bujur, supaya kita terhindar dari bepinta-pinta lawan orang lain. Fa idza aradta an ta'tiya suqaka aw syai'an min umuri ma'ashika kasin'atin aw hirfatin aw ghairi dzalika fanwi bihi talabal halali awil ittiba' li sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa iffata nafsika wa sa'ya ala iyalika wal istighna 'anil nas wa ta'attufa 'ala al-akh wal jar wa ada'iz zakah wa kulli haqqin wajibin id thamratu dzalika an talqallaha azza wa jal wa wajhuka kal qamari lailatal badri. Nah itu salah cetak, lailatal badri, lailatul qadri. Qafnya ganti lawan ba. Nah ini kitab ini memang cetakan Indonesia, banyak kekeliruan setelah ulun periksa. Kal qamari lailatul badri. Fa'anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man talaba halalan isti'fafan 'anil mas'alati wa kaddan 'ala iyalihi wa ta'attufan 'ala jarihi laqiyallaha wa wajhu kal qamari lailatal badri. Nah bujur. Lalu jersidin fa iza arata an ta'tiya suqaka au syai'an min umuri ma'ashika, apabila engkau kepengen berangkat menuju pasarmu, hendak begawi nih, berdagang di pasar, au syai'an min umuri ma'ashika, atau apabila engkau hendak tulak kepada urusan-urusan kerjaanmu yang lain, urusan-urusan hidup yang lain, yang berdagang-berdagang, yang karyawan-karyawan, yang mengajar-mengajar, yang kantoran-kantoran,
yang inya menjual jasa perbaikan ke bengkelnya dan profesi lain. Kasin'atin aw irfatin aw ghairi dzalik, semisal kerajinan tangan atau profesi tertentu atau gawian lainnya. Jika engkau hendak tulak ke pasar atau ke tempat lain urusan gawian seperti kerajinan tangan kah atau profesi tertentu kah, au ghairi dzalik atau yang lain, fanwi bihi talabal halal. Pertama jarsidin, niatakan, pasang di hati tujuannya mencari yang halal. Itu pertama. Hendak tulak bagawi itu niatakan, ya Allah ulun turun bagawi becari rezeki yang halal, sebuting. Au al-ittiba'a li sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, atau niatakan ittiba maumpati sasuruhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi mengatakan talabul halal wajibun ala kulli muslim. Mencari yang halal wajib hukumnya bagi tiap muslim. Niatakan, ya Allah ulun tulak bagawi ittiba maumpati sasuruhan Rasulullah. Wa iffata nafsika, dan niatkan pula menjaga kehormatan dirimu. Ya Allah ulun tulak bagawi agar menjaga kehormatan diri, kada bapinta-pinta lawan makhluk nang lain. Wa sa'ya ala iyalika, dan niatkan pula berupaya untuk menghidupi keluarga. Iyalika, keluarga. Ya Allah ulun tulak bagawi sekalian niat gesan menghidupi anak bini ulun dan orang-orang yang wajib ulun nafkahi. Nah niatakan ya. Wal istighna 'anil nas, niatkan pula agar pian itu belajar mandiri, kada tergantung lawan orang lain. Istighna 'anil nas, niatkan mandiri, kada tergantung lawan orang. Kada mengharap belas kasih orang, tapi berusaha seorang. Wa ta'attufa 'alal akh wal jar, dan niatkan pula ketika tulak bagawi untuk berbelas kasih terhadap dingsanak ataupun tetangga. Ya Allah, seandainya ulun becari halal dapat rezeki, ulun bari ding sanak kena, atau ulun bari sedikit gesan tetangga. Nah tu niatkan membantui orang sekitar kalau dapat rezeki. Wa ada zakah wa kulli haq wajibin, dan niatkan pula yang terakhir untuk menunaikan zakat kalau sampai batasan wajib. Ya Allah ulun tulak bagawi becari halal, niatnya sekaligus menunaikan zakat kalau sampai batasan wajib zakat. Wa kulli haq wajibin, dan niatkan juga gesan membayari segala hak nang wajib dibayari, hutang piutang. Ya Allah ulun tulak bagawi tujuannya salah satunya gesan kawa membayari hutang. Nah itu baik, bagus. Itu harus diingat. Bayar hutang itu perkara yang kada habis di dunia. Ingatakan nih, hutang itu perkara yang kada selesai ketika pian mati. Yughfaru li syahid kullu dzambin illa dain. Orang mati syahid jar Nabi, barataan dosanya diampuni Allah kecuali hutang. Hutang kada diampuni, tuntungakan di dunia, waris menyelesaikan. Jadi jangan semena-mena dalam berhutang. Hutang sana, hutang sini, kada ingat lagi membayari. Mudahan kawan tu kada ingat je. Inya nang berharap. Jangan kayak itu kena hak nang akan mengalihi pian ketika pian mati. Mengalihi pian itu. Ada wah ini apa? Ketika merayu untuk
kawan meminjami duit, hebat rayuannya, hebat berkata-kata, merayu agar kawan mau menghutangi. Wah, muha lembut, nang tadinya muha kasar lembut, berbunga-bunga. Agar silaturahim kita tidak terputus, bolehkah aku minjam 100? Bisa berkata-kata, bercahaya muha, supaya silaturahim kita tidak terputus, bolehkah minjam 100? Nah kawan, wah kasihan pinjami, berjanji sebulan dibayari, sampai jatuh tempo muha ketika ditagih alahan bangkirai. Nah ini bahaya. Kada ada niatan melunasi hutang tuh bahaya. Yughfaru li syahid kullu dzambin illa dain. Orang mati syahid itu segalanya itu diampuni kecuali hutang, ujar Nabi. Itu masih hak yang harus diselesaikan dahulu. Makanya ketika ada orang meninggal, biasanya apa yang diumumkan? Yang diumumkan hutang piutang dahulu. Supaya mayat ini di barzakh itu tenang. Siapapun yang merasa ada hutang piutang dengan sang mayat, almarhum bapak kami contohnya, almarhumah ibu kami, harap mendatangi pada kami ahli waris dan menyelesaikannya. Selesaikan, bayari. Oh, ini ada catatan sidin tautang lawan ulun, menukar ini. Wah, selesaikan supaya mayat ini dalam kubur aman. Bahaya benar itu masalah itulah. Jangan dianggap remeh lah hutang. Apalagi sampai berkonsep mudahan ya kadingan. Nah itu kacau itu. Makanya salah satu niat begawi itu dianjurkan agar niatnya ya Allah ulun turun begawi, salah satunya supaya kawa menunaikan hak yang wajib, yaitu bayar hutang. Nah ini itamratu dzalik. Dikarenakan apa kita dianjurkan memasang niat-niat ini? Karena buah hasil daripada niat-niat ini yang kita harap antalqallah azza wajal wa wajhuka kal qamari lailatal badri, adalah agar ketika engkau berjumpa Allah, meninggal dunia maksudnya, wajahmu bagaikan bulan ketika purnama bercahaya. Fa'anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, diriwayatkan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, man talaba halalan isti'fafan 'anil mas'alah. Siapa orang yang mencari rezeki halal dengan tujuan agar menjaga kehormatan supaya kada bapinta-pinta. Wa kaddan 'ala iyalihi, dan dengan niatan kerja keras untuk menghidupi keluarganya. Wa ta'attufan 'ala jarihi, dan dengan niatan agar bisa berbelas kasih dengan tetangganya. Laqiyallaha wa wajhuhu kal qamar lailatal badri, maka orang tersebut akan berjumpa Allah ketika wafat, wajahnya bagaikan bulan purnama, terang benderang. Nah, ingatakan tadi ketika turun begawi itu supaya berpahala gawian kita, pertama niatakan bercari halal. Kedua, ittiba, mengumpati sasuruhan Nabi. Ketiga, menjaga kehormatan. Yang kelima, menghidupi keluarga anak bini karena itu nafkah yang wajib. Yang keempat, agar bisa mandiri kada tergantung orang lain. Yang kelima, agar kawa bebebari lawan tetangga, lawan dang sanak. Yang keenam, agar kawa menunaikan zakat kalau sampai batasan wajib. Yang ketujuh, agar kawa membayari hal-hal yang sifatnya wajib dibayari, semisal hutang piutang. Itu pasang ketika kita hendak tulak begawi itu. Atau simpelnya kayak ini aja, hendak tulak begawi, ya Allah ulun mutabaah atau ittiba dengan Nabi pian Nabi Muhammad. Atau dengan ringkas lagi, ya Allah ulun tulak begawi dengan niatan sebagaimana diniatakan orang-orang soleh ketika begawi. Nah itu simpel.
Sebagaimana nang diniatakan orang-orang soleh ketika bekerja, itu nang ulun niatkan. Tulak begawi pakai niatan tadi, disitulah gawian kita jadi pahala tadi. Itulah yang disebut al-kasbul mahmud, gawian yang terpuji. Wanwi aidan al-wara'a fi tijaratika wa an tad'a kulla ribhin wa kasbin ya'riduka lima yakrahu Allah ta'ala walau kanatid dunya kullaha. Dan niatkan pula ketika bekerja itu, khususnya berdagang, niatkan ketika berdagang al-wara', agar hati-hati, ba'apik dalam berdagang. Kayak apa niat ba'apik atau wara' dalam berdagang? Jangan sampai ada unsur yang haram dalam berdagang. Menjual satu produk, kalau ada cacatnya kisahkan kepada pembeli. Menjual satu barang dagangan, kalau memang ada kekurangan kisahkan. Wara' berdagang, contoh berjual nasi jerulun, segala hal atribut nang pian jual, jangan sesuatu yang haram atau syubhat. Bungkus nasinya ambil dari tempat yang halal jelun semalam. Bahkan bila lidi gesan mencucuk menutup bungkusan itu, jangan asal mengambil juga. Jangan bila lidi ampun tetangga baantangan diambil kada bepadahan, bila lidi sebuting itu kita akan dituntut kita. Jangan dikira kada dituntut bila lidi sebuting. Ada ulama besar bahari, yaitu yang bernama Hasan bin Dakwan. Hasan bin Dakwan ini orang alim soleh. Ketika Hasan bin Dakwan ini meninggal dunia, dikisahkan sidin ketika meninggal dunia Hasan bin Dakwan, ada beberapa orang di daerahnya bermimpi berjumpa sidin ketika meninggal. Bermimpi berjumpa Hasan bin Dakwan yang meninggal hari itu. Ma fa'alallah bik ya Hasan. Apa yang Allah perbuat pada pian ketika meninggal, wahai Hasan bin Dakwan? Apa jawabannya? Inni mahbusun bil ibrati. Aku ini bujurai sudah nyaman di alam akhirat ini, cuman sebuting. Aku ini terkekang gara-gara satu bilah jarum di sini. Satu bilah jarum itu pernah suatu hari aku meminjam lawan kawan, gesan menjahit, kada ingat tebulikakan. Meninggal kada ingat tebulikakan. Gara-gara sebilah jarum tadi, aku di dalam kubur dituntut tarus gara-gara itu. Nang lain baik, tapi itu aku dituntut tarus. Mahbus, terpenjara gara-gara itu. Sebilah jarum itu ditakunakan. Kita bang kayak pak, bapak pinjam kada dibulikakan pulang, bahaya itu. Apalagi urusannya duit tadi. Agar silaturahim tidak terputus, bolehlah minjam 100. Jarum sebilah Hasan bin Dakwan mahbus di dalam kuburnya tuh, kada tuntung urusan masih harus selesai. Harus diingatkan oleh nang waris bahwa abahku nang mati ini ada tahutang jarum sebilah kadingat membulikakan. Wah, ayo. Ini langsung aja kita berpikir, ya Allah, banyaknya ulun berita injam. Ada nang mainjam tip ek, nang buhan porokuan ada minjam korek. Korek kawan diambil kada bepadahan pancis. Wah, itu banyak kasus terjadi pancis. Jangan sampai pian ketika mati ada nang memimpi pian. Ya fulan, kayak apa ikam dikubur? Aku dikubur mahbusun bi pancis gitu ya. Di penjara kada dapat nikmat, disiksa gara-gara pancis sebuting. Nah, hati-hati itu. Jangan dianggap remeh. Lagi dudukan lawan kawan nang buan perokok nih. Berokokan. Kawan lengah, juhutnya pancis sat. Bah 7 hari, 8 hari tetamu pulang. Pinan dua aku tuh pancis tuh jalan. Ah, ini pun pian aja, habis dah.
Hati-hati itu. Jarum sebilah aja tuh dituntut tuh. Kayak panang lain. Makanya masalah hak manusia, harta itu, benda, harta orang, itu hati-hati benar kan. Hati-hati benar. Sandal minjam pun kawan, boleh kakan. Atau minta halal, gesan kujalah. Jar kawan, dak, boleh kakan. Atau nang hal-hal kecil di sekolahan tip ek kadang timbai tip ek dibawa bulik. Atau dalam rumah tangga kadang minjam apa panci kah, piring kah lawan orang, sendok menyendok, mangkok memangkok, baskom membaskom, sikat menyikat, gayung menggayung. Itu hal-hal yang sifatnya alat-alat rumah tangga. Ingatakan kalau terpakai pun orang bulikakan. Khususnya acara pengantenan kadang tuh. Minjam sana, minjam sini, tuntung pengantenan, lapas sudah semingguan istirahat, bingung nih pun siapa baskom nih. Ini ampun siapa piring nih. Ingat takkan bujur-bujur. Umum makan di masjid. Wah. Karena ini barang orang. Hati-hati benar. Minjam buku orang, ingat takkan membelikan. Minjam tapih orang, pernah pian kebasahan hujan, minjam tapih orang, bulikakan. Atau minta halal sekalian. Jar kawan enggak ada. Bulikakan. Pemalar kawannya. Kenapa gerak? Nah itu. Wanwi aidan al-war'a fi tijaratika. Niatkan ketika berdagang agar baapik. Hati-hati dalam berdagang. Apapun yang pian jual itu memang hak pian, jangan ampun orang dijual. Contoh tadi nang daun pisang gesan membungkus nasi atau bahkan bilah lidi gesan mencucuknya. Hati-hati. Wa anta da'a kulla ribhin wa kasbin ya'riduka lima yakrahullahu ta'ala. Dan niatkan ketika berdagang, pian itu berprinsip akan meninggalkan segala keuntungan dan segala gawian yang ujung-ujungnya akan memancing murka Allah. Itu prinsip dalam berdagang. Kayak apa caranya aku berdagang, prinsipku kalau sudah sesuatu itu nang haram, syubhat aku tinggal. Karena ini memancing murka Allah aku. Pasang prinsip itu. Ada kakawanan nang satu profesi lawan kita bebawaan untuk sedikit ada tipu muslihat dalam berdagang. Jangan umpati caranya berdagang. Ibarat apa? Menjual kantal. Seberataan sekampungan berjual kantal itu contohnya dimasukkan batu dalamnya. Pian jangan umpatan. Itu kada hati-hati pian berjual itu. Ubi pe sekampungan kayak itu maulah ulun kada aja kalah ulun. Harus berprinsip dari awal. Gara-gara itu juga nang menggugurkan harga getah. Hati-hati itu nah. Prinsip harus ada kita dalam berusaha itu. Bahkan disebut walau kanatid dunya kullaha, walaupun ternyata dunia ini seberataan itu haram, jangan digawi sama sekali. Seandainya nih kada ada lagi gawian yang halal di dunia, jangan digawi yang haram. Seandainya sampai kayak itu prinsip yang harus dipasang. Jangan mau umpati arus. Orang yang sudah main beculas, umpat beculas. Kena tapa umbe juga masuk neraka. Dikira nyaman kalau masuk neraka. Kawai betaguran lawan kawan. Padi panas, ikan kana juga. Kada nang kayak liburan ke neraka tuh. Ada juga kawan ngene aja. Tuh kacau berpikir kayak itu. Kalau sudah ada pedagang lain umpat beculas, pian jangan terbawa arus, prinsip harus ada. Wa tanwil ikhlasa fi tijaratika wa amalika. Dan niatkan pula di dalam berdagang itu agar tulus dalam berdagang. Gambarannya tadi jangan menipu orang. Jangan pian memberi gambaran pada orang akan barang dagangan pian kada sesuai aslinya. Begitu pula tulus dalam bekerja wa amalika, di dalam amalmu.
wa nusha liman tashtari minhu aw man tu'amilahu. Niatkan pula pian ketika berdagang atau membeli sesuatu, atau siapapun yang pian ajak bermuamalah, niatakan pian itu memberi nasihat kepada inya. Artinya menyadarkan orang itu agar apik jua dalam urusan usaha, jangan bebarang. Ada orang bertukar lawan kita, setulusnya kita sampaikan, beginilah dagangan ulun. Itu jadi ilmu bagi orang yang menungkari. Wa tanwi auna muslimi bi'amalika. Dan niatkan pula ketika berdagang, tujuannya agar membantu orang muslim dengan gawian pian. Wa tijaratika. Wa annahu matasta'ana bijahika aw bimalika aw bi'ilmika aw bi ghairi dzalika ahadun a'antahu mata qadarta ala dzalik. Dan niatakan dalam hati ketika berusaha, bekerja, berdagang dan yang lain, kapanpun ada orang yang minta tolong lawan pian, atau minta tolong harta, minta bantu harta, atau minta bantu ilmu dari nang pian ketahui urusan dagang, atau minta bantu dengan kekuasaan pian, niatakan dari awal kalau ada yang minta tolong kayak itu, pian akan membantunya apabila pian mampu membantunya. Seandainya ada orang minta tolong, minta ilmu, minta nasihat, inya berprofesi hal yang sama, beri ilmu lawan inya supaya inya usahanya lancar juga. Nah, itu bagus niatakan dari awal ketika memulai begawi. Di Tarim itu, di Hadramut, ada toko-toko ibarat menjual produk yang sama, menjual dagangan yang sama. Ketika ada pelanggan datang ke toko A, menakuni barang yang hendak inya tukari, pelanggan ini hendak menukar satu barang. Toko A ini kadeda, kebetulan habis. Inya kada bepandir, inden dululah, hadang karena esok ada barangnya, kada. Dituntun orang tadi, nang pelanggan tadi ke toko sebelah. Nah, nih di toko sebelah tuh ada barangnya. Tuh tukar di sebelah tuh barangnya. Begitu tuh nah. Sehingga nang betul tukar pun dapat ilmu. Oh, begini caranya berdagang nang bujur-bujur, ikhlas. Pian berjualan entah buah dan yang lain. Orang datang ke toko pian, buah nang dihendaki orang tadi habis. Tuntun ke toko lain tuh di situ ada tuh nah. Itu bagus juga tuh nah. Datangi di situ. Tulaknya ke sana. Kebanyakan nangka itu tuh ngalih dicari. Malah satu sama lain kadang menjatuhkan. Ini toko A berjualan contohnya sembako. Orang bertetaku nak bertukar di toko A. Kebetulan barang yang hendak dijual habis. Di toko sebelah itu adalah jarak si pelanggan. Kadeda situ buruk berataan. Oh, jangan pian ke sebelah tuh. Mengalihi pian bertukar situ pencarikan. Kacau nang ini. Kada sehat. Kalau di Tarim tuh dengan legowo natu pian antarakan ke sebelah ada sidin berjual. Artinya prinsip dalam hati perkara rezeki kada kemana. Dan siapa orang yang membantu dang sanaknya, saudaranya sesama muslim, Allah akan bantu juga ketika ia sulit. Prinsip itu ditanam. Jadi hati itu lapang. Barang inya kadeda, toko sebelah tuh baik sidin takurih terus. Ada bumbu-bumbu nang memburukakan. Ada sebelah aja Muhammad Rangut. Ada sebelah tuh. Tapi kamu tahu lah. Bininya 4 ya. Apa hubungannya? Orang anak nukar beres, rumah tangga orang dikisah. Nah, ini kada benar, itu kada sehat. Tapi niatkan dari awal prinsipnya, ketika orang minta tolong, minta bantu, pian tolongi kalau pian mampu. Pian memberi gambaran pada orang cara berdagang nang islami. Terkadang kalau orang non muslim bertukar lawan kita, melihat akhlak kita kayak itu, bisa masuk Islamnya gara-gara melihat dagangan itu. Ada seorang ulama habaib bangsa Sidin Al-Bild. Itu dari Hadramut dakwah ke Afrika bahari.
Dakwah Sidin bukan ceramah, bobolang, kemudian ke mimbar-mimbar, kada, berdagang. Toko apa? Toko sembako halus di Afrika nih. Dijual Sidin apa? Gandum, minyak goreng, baras, hal-hal yang kebutuhan pokok lah. Cuman bedanya Sidin, ketika orang bertukar ibarat menukar, contohnya gandum. Orang tuh menukar gandum warak, Sidin hadiahkan sedikit minyak goreng, bulik orang ada. Ada lagi nang menukar ini non Muslim nih, orang kada agama Islam. Ada lagi orang bertukar, contohnya makanan, daging dan yang lain. Sidin Sidin hadiahi juga minyak goreng. Sidin hadiahi kebutuhan lain, pada tuh kada dipinta. Terus banyak orang bertukar gitu. Penasaran orang-orang non Muslim sana bertakun, ikam ini kada rugi nggak berdagang kayak itu? Siapa nak ikam turuti? Kami nukar gandum, pian hadiahi lawan minyak goreng. Kami nukar daging, pian hadiahi kebutuhan pokok lain sedikit, walau kada banyak. Kenapa? Karena kalau orang nukar ini aja Sidin, pasti kena dimasak, harus ada minyak goreng. Jadi aku hadiahkan. Penasaran orang, ilmu ini dari mana? Cara muamalah siapa ini? Beginilah yang diajarkan dalam agamaku, agama Islam, agama Rasulullah SAW. Ibak ribuan yang masuk Islam gara-gara berdagang warah. Kenapa? Karena menunjukkan bagaimana menasihati orang melalui gerak-gerik dalam berdagang. Orang pun langsung sadar. Amun pian kada mampu nang itu, ibarat pian berjualan toko pecah belah. Orang nungkar bak mandi, pian hadiahi gayung. Karena orang ujar pian kalau orang nungkar bak mandi pasti harus bergayung juga. Wah, kada kawa kada mampu pian karena hitungan pian ini kuat kayak Cina. Kada mampu. Tunjuk akad akhlak yang lain kalau pian kada mampu nang itu. Kayak apa? Ketika melayani pelayan senyum, bertutup aurat, kada kasar. Ketika pelanggan kadada, pian isi waktu dengan hal yang baik. Pian bisi toko di pasar contohnya. Ketika kadada pelanggan, pian baca Quran. Itu kan bagian dakwah sudah. Ada nang buhan buruh mangkat karung melihat Mas Sidin baca Quran deh. Aku ingat kubur Jalalo aja. Nah, ingat orang. Ada lagi orang begal berdagang melihat pian baca Quran di toko karena kadada pelanggan lagi. Mas Sidin nih beramaliyah aja. Umpat aja bakatik tasbih. Nah, jadi dakwah berpengaruh bagi orang. Kayak itu barang namun kada mampu menunjuki gayung tadi tuh. Orang contohnya menukar selang, beri lawan keran-kerannya. Wah, ada sanggup pang gitu. Karena kalkulator kepala ini kalkulator Cina. Mau rugi aku nih. Orang nukar pulsa di toko pian, nunjuki HP-nya. Lucut. Cuman itu gambaran tadi, orang nukar gandum, langsung ulah minyak gorengnya di baris Sidin. Kadang minyak samin kesan bemasak, orang nukar baras minyak samin dia hadiahkan. Bingung orang-orang kafir nih, kenapa ini siapa orang nih? Penampilannya berjubah, pakai penampilan yang kada umum dipakai orang Afrika. Itulah penasaran masuk Islam ribuan orang. Dakwah lewat berdagang. Jadi dakwah itu sebenarnya kada terbatas pian harus di mimbar, di masjid, di langgar khutbah atau pian buka majlis, kada. Pian dengan profesi pian tuh kawa berdakwah. Petinju kawanya dakwah dengan tinjunya. Pemain sepak bola tuh kita sebut ngaran aja tuh di klub di Liga Inggris tuh ada pemain Muslim dari Mesir. Siapa nah? Muhammad Benar. Muhammad Salah. Itu orang Mesir. Ketika inya membawa klubnya itu juara sekian banyak piala, itu kisah dari kawan-kawan kami yang dari Eropa. Berapa banyak orang-orang yang kada beragama atau Nasrani sebelumnya masuk Islam gara-gara Muhammad Salah ini. Karena melihat sosok ini religius. Di pesawat baca Quran. Bininya tertutup. Bermuamalah lawan orang berakhlak.
Khamar kada mau, nang lain mabuk, nang lain inya kada mau tersentuh khamar sedikit pun. Disiplin waktu. Sampai beberapa klub nang ada pemain muslim gara-gara melihat takjub akhlak orang Islam tadi mengolahkan musola di stadionnya. Kada mesti harus pian imamah bebolang ceramah ayuhan nas. Wah ceramah. Kada kayak itu dakwah dengan profesi pian berdagang tuh kawa dakwah. Kalau dengan apa? Dengan kelebihan petinju ada nang muslim pemain petinju bebas tuh. Ketikanya juara champion ditakoni orang siapa pelindungmu? Allah, the great one nya. Nang maha kuat, maha luar biasa adalah Allah. Langsung riuh banyak hati orang kafir ingin belajar Islam dan masuk Islam. Kalah nang ustad nang puluhan tahun dakwah. Ini sekali dua kali menggol main bola tadi himung orang masukkan Islam berbondong-bondong nang ceramah bebuih muntung puluhan tahun berdua bertiga aja masuk Islam hebatnya tuh. Nah termasuk tadi niatkan ketika berdagang menasehati orang nang bertukar lawan pian dan pian bertukar dari inya, dan juga ketika pian bermuamalah dengan orang nang pian bertransaksi dengannya tunjukkan akhlak pian, dan itu bagian daripada dakwah Islamnya. Begitu pula ketika orang minta bantu, kalau pian kau bantu dengan ilmu pengetahuan, dengan harta dan yang lain. Wa anta dzkurullaha ta'ala fi suqika wa amalika muhtasiban faqad jaa fil hadits dzakirullah fil ghafilin bimanzilatis sabir fil ghazin. Dan niatkan pula ketika berusaha, berdagang di pasar khususnya dalam keadaan berzikir mengingat Allah. Muhtasiban sambil berharap pahala. Ketika waktu kosong tadi julun isi salawat, zikir, istighfar. Faqad jaa fil hadits, sungguh telah datang satu riwayat hadits Rasulullah diriwayatkan bersabda, "Dzakirullahi," orang yang berzikir ingat Allah, fil ghafilin, di tengah-tengah orang yang banyak lalai, bimanzilatis sabir fil ghazin, kedudukannya bagaikan orang yang bersabar di tengah-tengah orang yang berperang. Pian berzikir ingat Allah di tengah orang yang lalai. Di pasar tuh orang banyak kada ingat lawan akhirat. Pian sorangan mengatik tasbih sambil berusaha. Itu pahalanya gana bagaikan orang yang ingat Allah, sabar ketika berperang di tengah orang-orang lain yang berperang lupa diri. Di Tarim itu di Hadramut kayak itu gambaran orang berdagang di toko-toko. Ada nang sebulan tuh hatam Quran. Ketika pelanggan kosong kada datang tuh baca Quran, sholawat. Jumat habis tutup toko. Bulan puasa kada ada bukanya. Ibadah beratan. Bahkan Imam Junaid Al-Baghdadi dikisahkan, wali besar, beliau tuh bisi toko di pasar. Setiap kali membuka toko, sidi itu salat sunnah mutlak 300 rakaat. Berapa rakaat? 300. Salat sunnah mutlak, duha sudah masuk, lalu tambahi salat sunnah mutlak. Tiap membuka toko, waktu-waktu mereka tuh barokah. Jadi kada ada hitungan dunia lagi. 300 rakaat itu khusyuk, tapi sedikit waktu nang tamakan. Kita bang pernah lah buka toko 2 rakaat gitu sembahyang di toko, pernah lah. Kadang kita berdagang berusaha pun wudu itu kada berwudu. Setidaknya berwudu dulu dalam keadaan suci, niat pasangin yang baik, itu nang usaha itu kena berkah. Kada usah 300 rakaat panat lintuhut, kada mampu kita. Nang tarawih 20 rakaat aja bakokos kepala. Minggu pertama hibak. Mukena hanyar itu kelihatan. Sejadah hanyar kelihatan, hanyar betapas. Minggu kedua separuh habis. Minggu ketiga Ramadan, sisa imam melawan kaum. 2-3 hari lagi parak hari raya mulai hibak, tapi nang tuha-tuhanya wara. Nang anakannya di pasar nukar baju. 20 rakaat toh. Anak 300 rakaat.
lintuhut pacul. Artinya bergambar barang kayak apa caranya mereka tuh di pasar berusaha ibadah tetap jalan tuh nah. Pian nang ruang lingkup rezekinya di pasar sambil berzikir. Ngali bipai bakatik tasbih karena ada tasbih nang made in Cina tuh nang bakatik nang bepicik. Nah itu pakai Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, cek Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sambil menghadang orang batu tukar atau nang buruh di pasar sambil bangkat barang Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Timbai orang nang berat Allahumma sholli ala sayyidina. Artinya berzikir juga. Dan itu pahalanya bagaikan orang nang di tengah-tengah kelalaian ketika berperang inya sabar mengingat Allah. Gana pahalanya. Al-kasbul madmum wallahu a'lam. Insyaallah kita lanjutkan di perjumpaan berikutnya. Mudah-mudahan yang kita baca hari ini bermanfaat. Mudah-mudahan diistiqamahkan duduk di majelis ilmu dan mudah-mudahan Allah anugerahkan lawan kita taufik dan kemudahan mengamalkan apa yang kita dengarkan dari kebaikan-kebaikan. Amin ya rabbal alamin. Sedikit ulun umumkan majelis taklim ba'alawi kita sebagaimana tahun yang lewat kita mengadakan peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan insya Allah dilaksanakan di majelis taklim ba'alawi kita di Desa Duhat, di Desa Walangkir, Duhat, RT 4, Kecamatan Tanta, sebagaimana tahun yang lewat. Pian yang kada pernah ke sana, kada tahu lokasinya, ada aja Google Map wah ini. Pian akses di Google Map. Lakian binian berataan silakan datang hari Ahad nang dihadap jam 2 siang. Nyaman pian silaturahim ke dangsanak kita nang di Desa Walangkir di majelis sana tuh nah. Nang pian sudah muyak melihat pemandangan kota, hawa kaduhat ya mungkin mudah-mudahan tetamu nang besinggantungan tuh. Melihat pian kondisi karena ulun ada kegiatan rutin tiap Ahad siang membaca kitab di majelis kita di Duhat sana supaya saling silaturahim satu sama lain. Jadi ulun ulangi peringatan Maulid kita Ahad nang dihadap jam 2 siang di Duhat Desa Walangkir Kecamatan Tanta. Insyaallah yang akan menyampaikan tausiah senior kami Habib Abdul Bari bin Salim bin Sumit. Beliau angkatan pertama murid Habib Omar bin Hafid dari Palu, Sulawesi Selatan. Mudah-mudahan kawa hadiran berataan. Wallahu a'lam. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi fakkina wa fakki ahlana. وقرابات لنا في ديننا معالي القطر أنثى وذكر ربي وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وأخلا أتقياء علما نرضى بالخير ونكفى كل شر ربنا أصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل منون واغفر استر أنت أكرم من ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام شرفاء وعلى صاب المصابيح الغرر اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين
sedikit diumumkan di depan itu dengan panitia majelis ada kalender majelis kita untuk tahun 2024. Itu siapa yang hendak memiliki kalender majelis itu hadiahnya 40K atau 40.000 rupiah. Wallahu a'lam.